kole ke ufanga whakatapu o sana o whakika e tuku mai mua whengamari e pongpong e ni ke ufai ai haki I whakamaala ala. Ko wilo pe koe ahoni e ia e kakai e hu mai whakaanga whoko e uhira ta whakapolitiki e ahoni koe aho e nia a sāpate o ku tau lotu pe ai. Kia ki te au, koe te tokoni koe ki hataha o ku mo ui whengata ia o ku lau e he e ku mo ui koe lotu ia koe ngau e whai sāpate koe whai whakamama, koe whai whakamo ui te hataha. Koe kuhu pe koe ni o whai haki tala noa atu ki he anga e tau mo ui whakatonga he ko tau tolu ka inga tonga o ku ia e tau rea e tau whai e mea koe ofa ho tau hau o ku ia tai mo tau hangi ko kai ke tau o tau fisi I haka rea mahata ko tau tui. Pe ia hao ngongo e o mai o whekau ake mo tau hau o kai ke sai pea o tau loto mamahi he taimi lahi o kai te tau whieongo te ringa. Ka koe this time we need to listen. We need to hear about the truth coming out. Koe winga pe popo tala noa koe ni koe ngahi mea koe nai whakaha e afki mo unga ko a longa pe kai hako toa amui. O wale hoki sio he newspaper koe na Australia he Sunday Herald o ku asi ai haongongo whakamamahi. Ko pehe ko George Brown ko tangata na tamatei I he tau e ua no ko osi. Pea koe tangata koe ni ko tamatei koe ni na whai haongo ua tonga pa pehe I he tala noa na e silent e ai motua koe ni oku ne ilo ki ai mea koe ni I he tau e ua noa ko hiko hono family he na e hange na e kaike FIEMA'U ke rea te ria hono ongo foha. Ka koe ahoni ko lilo pe ku kio. Pea ku hau lewa fo ongo koe ni oku involve ai ho tau tui aina tau whalala ke ai atu po wha. Pea koe pehe koe ongo tonga koe na whae tāmate malo ia moua ho omo kei lava o ta utu mei tongana. Koe pehe na os whafoke at ki nao ki tongana. Pea o ke ku whau ki whainga ke u whatatolo e mea koe ni ke u ilo ai mea koe ni ke u hike tupu atu ai mea o mahino o papau o ku mooni ka ku os mooni o ku os hau ia he newspaper Australia ni. Tala noa ko ia pea tau whalala o tau whakakaukange kai ngā tonga I kai ke toi kehe fo I hu mai ai ongo koe I he Sunday Herald koe ni pea moi fo I taimi koe na hu mai fo I ongo koe ulu I wheke a pilo levu. Kai ke toi kehe ia. Koe hu mai koe a Sunday Herald koe o he pongpongi ni o ne whakamatala mai o ku involve atu pou wha pea ko ia na ne whakafoki ai ongo tonga koe ni kako malo ia koe tau e ua fula si nofo ai motua pālangi I pirisone koe tukua ki he tāmate koe ia kai malo ia ke I lava ai ki I mātua tonga koe ni o na ta utu mau pea malo ia he ifo e na sio ki o na whamiri he aho kotoa ka e si I fuahia hata makehe I he hia. Pea ko whaka amu pe ki he ongo tangata koe ni te have a cut to come forward. Don't act like a coward. Ka mohu mai ki tua o whakamatala ke whaiha mo tala noa ke fu ngā au e whakalilifu pea koe hau kai a ongo koe he ni koe ni e taini mi pai anga whewherewa e tau whalala ki ho tau hau mo tau tui tau ofai. Anga whewhe. Tāluani mei ane whe hono tala e afki mo unga koe ulu I wheke tahine prinsesi. O te gai pe ke pehe tahine prinsesi a ke ne mea mai o hao ke reti o pe hao ke TV o ne penolo mai aki o whakamaama mai ke KAKAI pea o mai hata ton ke KAKAI
ke nau ilo pe oku mo oni ko pe oku loi ai tuku aki oku fai. O mea kanu tau seo ke ai oku tāpalasia pe afki mo unga hangeha no whinga i ke longo, hangeha no whinga i ke oaiaha mea hoko ki ai. Na aku whinga ane afi, mo aku whinga ki haloea muri. He koe tu koe tai ni mi oku i kai fo ke tau ilo pe lava he tau kauloea i tonga o be honest, act like a hero, ke tu o tau ia e to tonu ai tangata ka pau haia e taha. Ke whai hanga aue, ka ukai ke ilo, he koe uhinga foki, he koe tala mai ka pai ai haloa e nusila, he kai ke tāria tonga ke alataha waka o tate loia koa ki tonga, ai tamaka ki tonga. Pe aku kai o ke whai pe wheinga, pe aku toi whai wheinga ki a teisa, ka oku Pehe'I na te whaere, vale a teisa na tafa, mahaloka ki si, ka he kai ke tuko e wheinga, pe a toi talamai ki a te au, oku i kai pe ke FIEMA'U e afki mo unga ia halo ia. Ka inga tonga, tau sio atoa ke he wheinga a tangata koe ni, i e ene ofa, i e KAKAI. O tatau pe nia, neongo he kai ke tau whakatatau ki a asisu, o haere masisu tau kolosika tau mo ui ai. Ka koe tau kompea to e anga, ai li aki mo ui mo ofa hono whanua, mo ofa he KAKAI a afki mo unga. O kune ofa he kuneongo e whakairi fia, mo whakatu tāmaki ai ene mo ui, ka kune pole, ke o mai ki a ki tau tolka inga tonga, ke tau mahino ange ki o tau fo i ulu, koe KAKAI koe o ku tau whalala ki ai, koe KAKAI koe o ku tau tipeni i ai, o koe kai whalala angai. Pea ko ilo pe ia i hilahe te nau whaka angai foke ku laivi, ka ku i kai ki utokanga ki ai, he ko mea pe utala mai ka te au he iki ke utala i mo ni, pe utala i to tonu, because that's why I'm here today. Koe whakaloto lahe ni kia ki mo tolu ai kauloea i tonga. Koe taimi ani ke iai haki i loea e hu mai o whai e ne ngāu e whakaloea ko hono whatongia o kune ou ake e ia kia te ia pe. Tala mai e wholofola ia ko pau ke te tau mua ofa kita kia kita. Pe te toki ofa ki a sisu, pe te toki ofa ki KAKAI, koe ofa eni afki mo unga ki ai, o kune talai e mo oni. Ai mea paneo o te kai ke whakamāui. Tau sio pen ke i kai ke hono tāpalasia e tau totonu i tonga, ko whotu mai ne fo i lao, ke o te tau toi huta toke Facebooka o lea ai, ha mea. Mahalo ke ue si ai e whare tu'i, whare tupou, ke hufanga he whakatapu ko oso na whaki. Ka he ikai ke tau tuku e tau mooni. Ka he ikai ke tau hanga fufu i ai mea koe utonu ke tau hanga o lea aki ke mahino ki he KAKAI o kuia e tau ofa ke nau tolpe ikai. Ko au mausio koe ni ke he tangata eki pālangi o kunei Tasmania pe ko pau pe ke kane ikai lok tau ni ko te uwhenga ke wao ki ai. Ki he whitu koea, neongo ka kaloi au, ka ko FIEMA'U pe ke u alo tawa noa mo motua, ke u ilo i ange, ai mea koe o ku hoko, mo whakaririfu ai ngā ue o ku whai, e ha KAKAI o whalala anga, i he mamani koe ni. Kia te au mo whanongo koe ni fo i o ngongo ai pepa, mo ku lau hifo ke he pepa he pongpongi ni, pe au Pehe'I. Why the hell do I have to believe a word come from their mouth? Ka pau na lava o longo i he tau e uofulu tupu, kai fuahia ha innocent i he pirisone, po uhinga ko e nau tono no, pe alo atu mo yonki i ufu ongo ki mātua ko e ua ki tonga e ongo tāmate, ko naua na whai tāmate, o toi toi ai i he lalo vae o e tui. Tā koe whakapō, te mo one lawa he wā, oi ho tō whakapō nā te kauhe tuki whaka.
O ngā tangata, mahalo koe taimi e ni ku tonu ke mo come forward. Forget about the king. Forget about the past. Forget everything. You need to come and be honest to yourself and tell the whole world the truth. And let that old man come out from jail. And have a freedom. He koe ui ngā pe te molea pe kai, ka koe ne kamata e ne ro whakatotora te an e Australia. A mea koe a pakulawa. Pea ne ongo ai e tau whenga i full time ko viko e ni ke o ato haloea me muri. E kai kau tokanga au ia ke to Tongi ai loea. O i kai ko haa pole pole. Ka kou FIEMA'U. Ai whakamau to tonu ke hoko. Pea moila kai ngā tonga neonga nof pirisone afki mo unga. Ka iaha me e hoko ki ai. Koe ngā ue kau malunga koe na. Ka iaha me e hoko ke he mo ui afki mo unga. Kai ngā tonga. We need to stand in our own 2 feet. Because nobody care about us. No one. Ko tau pehe koe ofa. I HOU'EIKI a tau tolu. No, that's not true. Na ofa pina toia nau tolu. Koe ki na ofa na toia nau tolu. Ka pā o koe ki nau ofa ia ki nau tolu. Pai anga whewhea uma e nau ofa ki tau tolu. Ka pā o koe ikai ke lava. I HOU'EIKI. Ka pā o koe ke lava e pilo levu ke hu mai of face her people. Nothing but the truth. We want the truth. We need the truth. O koe ki tau whirmaa tatau ki hu maa bullshit. Koe ki tau whirmaa tatau ki tau hu mai ai mai ha mea o koe ki tau FIEMA'U. FIEMA'U e tau tolu hakakai. Moha pirini sesi. Moha tau hau. Ke nau huma tala mai mo oni ki hono kakai. Paka pau o kai ke nau lava. Ai ki fo i mea tako iha ke nau humai. Or be honest with themselves and how we gonna believe them. How can we believe our words come from their mouth? They are the people we trust. They are the people that we believe in them. But today, I don't have a cut to believe a word come from their mouth. No. I can tell you guys, I still respect the house of Tupe'I. But that's why I'm doing this morning, because I want them to come forward. They owe this to us, to their people. They owe that to us. For how many years, he taimila he o tau teke ai honaulangi. For once in their life, they owe that to us. Kaiaha mea hoko ki tonga. Kaiaha mea hamo veu e hoko ki tonga. Ko hai e tukuaki i. Them. Ko nau tolu o ton ke tukuaki i. He na e ton ke nau ofa nau kakai. Na e ton ke nau be honest with their people. Na e ton ke ua te nau hanga o hoko o fai e fai whakatau kona tapu, FAITO'O kona tapu. Na e ton ke nau tau sio peai. Ko kau whakatau passporti na e kau peai atu pofa. Tapu mai na fio. Kau peai e tahini pilo lev. Kau peai mo kuini. Ko pekia, rest in peace. Kau pekia mo fukau no pere. Tau sio peai ko tila marijuana sa ne Filipe. Ko na feo himo ulu i feke. O maria e tahini a pilo levu. Ki he. Pea mari ki he taumata. Kaike, e anga fe leva. A e tau sio ap ke tau falala. Ki hakakai. Hui kai ki whalala anga. Kakai koe na e tuki ke tau mo ui. Kakai koe na tau whalala ke he kohiri. Kakai koe na tau peti ia he kohiri. Kakai koe na tau pehepe na tuki ke tau mo ui. Taimilai ko tau tuen pa ke toi whoki a taimi. I wish that the time will go back. So my grandfather will be
here today and listen to this one. Because he was adoring them. But I wish, because my grandfather, he was very honest. But I wish he's here. Ke uhi ke whanongo tonu hono te ringa. Ke he kakai eri ke ne whalala. Ko taimi fo koe whaau me whanau ako a Tennessee. Ko e ke hatano a historia ke kuina e kai ki ngofua. E na e whakatapui me whalelahi ko wiko e nau sio ke mo uia tangata eki. Kana e kai ke tāri e tangata eki. E nane tala mai mo wo mai. He koe mea koe o ko kei mo ui wholoa ai ke utala atu ai mea ke mo ilo. Ka taim lahe ko ta autu o pehe ka paupena e ke ihene ko koe ke whanongo e whoi mea koe ni ko hata mate. Na e whai pea moa tangata eiki o kune lotonga i pirisone. Ke hia na e kai ke ni whai. Kai hao mai a whoko i ua tonga koe o mai he tu i ki tongani. Whakawhoki mai na o ki tongani. Ke nao mai o lei lou mahalo pe koe hao no hinga. Koe tau sio le waeni ki he mea koe na i kailanga ki i mai afki mo unga. O hau mamaari e. I he ongo ni a Billwood House, me a state area. Ko ngai ahoni aka i ngatonga o ko pau pe ke tau matu aki tokanga au pito ka i ngatonga. Ke tau mo ui. Ko tau, he kai ke tau lava ke tau whalala ke he HOU'EIKI. He kai ke lava ke tau toi whalala. Ki ha kau maalunga he whonua. No. Ko taimi ke tau tuu. O tau ngau e whakataha ka inga tonga. Ko hiko e amui. Ho tau kakai. He koe kakai e nai whai kia e whalala. O i kai te whawhalala i kia. Koe kakai e nai ake noa i e kia tau mo iho pehe te nau malo i tau tolo. It's never happened. Tau whenga ki tau tolo e patoa, ke tau wine he pule anga, pe uhika tau whakalele pule anga, he pule anga to tono. Ka oku nau ke i fio holo pe HOU'EIKI he mio i, nau fio holo pe he mea koe ngāwe kākā, nau fio holo pe he whai e ngai nānunga o koe kai whalala anga. Pa e anga whē rewa, e tau whalala ke kakai peheni. Anga whē rewa ke tau whalala ka ki nau tolu, ka pau kui kai. Ko ako wheinga uia, ka pau koe nai haloea i tonga, ha honest one. E lava ke tau totongi, ke si i alu, o sio ka afki mounga, I need someone. Ka pau ia haloea i tonga, o kune pehe mai ka te au. I will do it. I will call you a hero. And I will pay you for your amount. He kuke o e koe ho tu unga whakaloea. Ke tu o whai hangawe utotonu. Forget that she is your princess. Forget that he was your king. Forget all the things that it's happened. But remember one thing. Lord is your God. He is your king. He can look after you. He can save you. Ha whaahinga mea be. O ke whaamki ai. E lava pehe e kia whakahafko. Ka e lava. Ke iai haloia tonga. E to'o o tau'i e to tono hono kakai pia kou tala atu. Ka iai haloia tonga e tu o tau'i e to tono e kakai leini e o wha'i e he kakai.
E o wha e he kakai. Ko mea pe ko FIEMA'U. Haloia. Ko telefonia na ko 0475772230. Haloia tene ongona hukule o. Tene tā mai o ne tā mai. Te ulawa. O tokoni ke afki monga. I know kwa ke ne FIEMA'U e a haloia. Ko ilo pe eo. Pe ho ilo e tu matanga to atonga. E kakai tonga he taini mi. They can help to pay the lawyer. They can help to do anything for afki monga. But I just get in and talk about myself. O ko FIEMA'U hakakai I tonga. They have a heart as a stone. Ke oa tēnā wafe ki he mata o ko uhinga ko loa mamani. Ka tau e tau totono e tangata. Tau manat ke taimi ko na e tuku pōpula e kāinga Israeli. Na e ongo ka se hopa I nau tau. Pea ne whakahauwhi ki nau tolu. O ne whakamawai ua e whakaitahi. Ka lava ke nau lue. Tisi usu. Ka lava ke nau lue ke nau mo ui. Ko kore at pe, ka iaha tonga. Haloia tonga. I have my own lawyer in Tonga. Ka kou whiu he whainga kia. O kui kai pe, o te kia response mai. Pea ka pau koe ha taha. O kune lava. Ko mea pea ko FIEMA'U to find out how is he. To say hello to him. E ko aki mo unga ia. O whalaya ia ki he otua. O kune pehepe o ia. Ko mea ko toa whai mei lama. Ka ko au ia o kou tui tatau au moafi. Tui tatau au mo ia koe otua ia koe mawhai. Ka aku mo ilo ka inga tonga. O tonu ke show us we have a cut. Ke tau ofa ka taha. O kuneri ake mo ui matau tolu. Pea koe fo I whaunga ko FIEMA'U hata pea ke alo ai ki ai ki pirisone. Hata pea ke alo o ki ai ki pirisone tau no mo ia o whewhe. Ka pau kai ke whakangofua ke rea. Kai ke whakangofua ke haka koloa pe ke mahino o ku mao mai. Ko he is okay. Ka te au moeanga e ku ilo ki he taimi lahi whakai ngā tonga o me hangi ho brain of psychic. Because I know, ka iai ha mea e hoko ke afki mo unga pirisone. Oh my God. Ka ke ilo peko ha mea hoko tau ki pule angana. E ngā lulu a tonga. He kua os whakahape whakamooni he ngai tala noa afki mo unga. O kuia e FAITO'O kona TAPU I VAKU. O ku os whakamooni ia koe kau maolunga he pule anga. Ai fu kau no bere o kuna FAITO'O kona TAPU. Ka pau pena I kai ke si whainga tā ia te isa. Ko wholoa HOU'EIKI ai ke si whainga ki pirisone. Ki tau tolo alo seo ka afki mo unga. He ko hinga he ko ia pe. Te tau whalala ke tene whae ngā ora toko ia. Ke malawa ke tau iloha mea me iai.
Ai whai whainga, ki he loea koe nā whainga holo ki he loea koe akilisina ni ngā hoi aki. I don't care what is cause. Pakapai ia ka kia tai whito koni mai. I don't care. I can do it if the last thing I ever done in this whole world to get the truth out, that it's worth it. Ka pau koe ki ngā ue pēia te whai tunga te mo ui. Ke te au aki ho te otua, ke te tau e totono e tangata. Kai koha o hinga nia kai ngā tonga koha ai koha whi e hā, koha whi askai. Pea koe ke uhinga nia, ko mautolua ko e people lo ia e tui. But I can call you are my people. Because I'm a Tongan. I kai ke toi FIEMA'U ia, ke toi ma'u e FAITO'O na TAPU i tonga. E he ka whai kai ngā tonga. E hak tupe whanua. O tau FIEMA'U ka kui aha mea pe kua ngāwe o tau whai. Ke tau toko ni iai o tau pure anga. Ke ta ofi ai ngāwe kākā. Ke ta ofi ai mio'i. He koe ne tō he taini mi. Koe ta whaaki koe ni o koe lao o e la mea ngai whukākā. Koe ta whaaki koe ni oe pure anga he taini mi o e la mea koe kapineti. Aina lao pe koe e awhi. Koe kau lahi ngai ia. We are going to believe now ka inga tonga. Ko hai te tau whalala ki ai. Anyone in there we can believe and we can trust. He? O te aha ihi tonga. E lava. Ke tau whalala ka nau tolu. Ke nau whai hanga aue. Ke mo uia ho nau kakai. O kui ai hataha. I he hako e tui. It didn't take a cut. He have a cut to come forward. Pea ke hau o ofa e kakai, o ke tau i kakai, ai totono e kakai, o ke tu e te whaake i kakai. Kai ngā tonga, ko taimi, ke tau molo he totonu. He nai hao si suu ia malot lelei, ke ki tau tolu. Tainimi, ke tau whai hangau e aonga. Ko e taimia ni, o e tau pōpō ki he totonu, he tainimi. Pea ko tau ilo i kai ngā tonga. Tau ataina, ke tau lea. Tau ataina, ke tau whai e tau whakakaukau. Tau ataina, ke tau ofa. Ta mai whakawhora tau tāmaki hono lahi e au o mamani e tau koloa tau paanga. Tau tāmaki hono lahi. Pea ave o whao he panke. Pea ave o tau hia whaitu malu. Ka ewa nā ngalo e masiwa. Ke tau toko nii. Ka o hinga mai pe ki ho tau kato kai ngā tonga. Ke tau wala pe ki ho tau kato. O to o me ia. O whai ke tau toko ni. Koe toko ni o mātaha. Ko hi he kai ke toi lawai ke tau o apiu sa taha. He kai ke toi lawai ke tau o campaign aki. Ha mea tātau sio heni kai ngā tonga ke fukau tongi tupe. Nau campaign aki ai ofa ke masiwa. Nau campaign aki ai langa whale. Nau campaign aki ai fo inu tolo. Ko uhinga ke ha? Ke mau he nau tafa aki ai whiri kai lawa ke nau hawa ki loto. Ke tuku atu e kovi o hua, kai toi hau e kovi ho hua. Tuku atu e la kākā, kai o mai e mioi. Kai si tu mau pe ai kulupu koe ni o ku mau kei pole ai kulupu koe na atau whiri kai ngā tonga. A se misi sika, a mā teni,
Ai na nau tau I e totonu. Ai o kuna ulea o mana wahea I kau whai halahe ofi mai ki loto. Tau FIEMA'U hapole anga ke whakalele ho tau whanua. Pule anga pe koe na e ai na whakotu e akirisi ko pule anga ai. Has nothing to do with his son. Has nothing to do with anyone else. Ko pule anga na alu na whalala ki ai. Ko ia eni o tau FIEMA'U. Ko ia pe en te tau lava o tau iai ai tono no ai kau taki. Pea o mai mo e tau fo I lao ke whekau ke na wonga o popula ka nau ka whai hia. I can't wait to see the day. Te tau wini ai ai patoa koe ni. Pea a whotu ma lewa mo e tau fo I lao. Pea o atu lewa ke ai tahine princesi ke whakamaui. Pea whekau ke alonga o popula. She owed that much to her people. So, kai peke to ilo tahine princesi ano whatongi atu mai peo whaka ilo afki mo unga. Teke sia ha atu kuna whaka ilo no kakai. Toki tālunga pea tonga. Tau whanongo pe ngai mea ko ka mea fo o. Ka koe tau whanongo pe ngai mea koe ni. Koe o hoko takai holo. Pea to e hoko e ni koe uhinga. Koe futaimi ko o viki. Koe ke lava ia ke awi hakakai ki tonga. Ba mea ke wha ai a o heka haloea paalangi ki tonga. Ke alo tau I ko tonga ia ke alo pe alo e paalangi. Ka koe ni ko tarata ki motoka inga tonga. E take a cut ki ha loea tonga ke tuu he totonu. Ko su ni a whiri na whiri ke kakai. Pea na e he. But when the time. Ko whe taimi e su ni a whiri. They stand up like a man. Okay, oh, e koe that one ke kakai. I he uiho fo I pango koe na ke whai ho ke I ho heke koe loto. Pako ke oh koe ke kakai ke hao. O whai loto kakai ke aloto ko ni afki mo unga. He ilo nā toi whalala taha ki hao fo I lea. He koe ne tū koe tai ni mi. O koe kai hata hai whalala ka fo lea. Ko a wenda ilo ako tātu. I don't believe a word come from your mouth until you stand up your 2 feet and fight for the right thing. Pako I hinga ia ka inga tonga ko Pehe'I ke tau tu o whakamaka tu o tau ngā ue whakataha. Koe hae mea e mau kia e angai whenga koe ni kia hafki mo unga. Heo kai whoke tari a fia halo ea. Koe hau ia koe ke mau koe ke hapa ko whenga koe ni ke tala no mo asiata. Ko asiata whoku whaalahe lahe kia hafki mo unga taimi. E taimi lahe. Ke ue ke Pehe'I ki ai te ilo pe whoke ki tamulo ia asiata mo taimo ni ka koloa ke ha mea. Ke tau ongo o tau ki FIEMA'U that he's okay. Pe o toi alu a asiata ke prison o ai ki ai pe kai. He koe uhinga ia na e whai na e loe ai koe a akiris loe pālangi. Koe uhi koe tai whalala anga koe. A kau toa loe tonga. A kai koe ke nau lava. Ke nau a kens ai HOU'EIKI. Pako tau sio ai ka inga tonga ke anga I tau mo ui ngai a honi. Ka pau e pehe tau mo ui. He kau tui whakapapau ka whanongo mai ki I whanki kau loea I tonga. O nau tu o whakamaka tuu. Ke nau tau I e totono e kakai pa nau whakaongo ke kakai. Neongo kino haa hohia. Kai whakamore more pe koe kakai nau ilo. Ko li liu mai mo ui a whai mea totono. Ko iai ka inga tonga koe mea pea ko tokanga ke urea tahe pongpongin ke tau tolu. O ku whai pe whenga o kai ke tukuanga afki mo unga. O ku whai pe ai whenga ke whai hatokoni. Ka te kai ke awa mai ha matapā. Ke ngai tokoni ko ia ke whakaawa. O te ke maua teisana e whai ai whenga ke wakai e loia ka akirisi no sila.
ku KAIKEHE pe kuhana o kore ka rihai ke ne whakatotoloi at pakapau ma'u ko hai fonga tau totongi loia ko ia ke alo fai hopo afki mo unga I Tonga ko hinga pe ke alo tokoni he ko loia muri pe tene malawa he ko loia Tonga tau tolu no ki lai pe na te pato paka ia loia Tonga e tu e tai nim this is your chance ke win ai kakai ke tu mai o toho loia ke whakamu e te pato kai lava ke falala to hakakai ke ati motor ko ne tu ko tai nimi kai peto se falala tai ga sunia fili pakapa ia hakata sunia fili ke ha kai pe ke ta falala ya ko ia kai ngatonga o ko huma be pongpong ini ke tal no at ka motoro ake tau mate he ofa ke ke mo unga mo tau popa ki tala monu ki ai ke afki mo unga pe koe wherever you are or whatever you doing mau mate he ofa ki ho mata mau mao ha ofa lahi at ki ate koe tau mea pe whaita ni mi ko lotu pe mo kore ke eki ke whaita konia ma au lo tonga I he pliso ne pea ke mahino lewa ki tonga kotoa ka iaha mea hoko ke afki mo unga tau mahene ai pe ki pili he ono whakahu koe ai ka kai whakahono tahe kau polisi ka kui kai ke tuia e toi lava whai ke afki mo unga he ko ilo lahia e kakai ia ai mea ko hoko ilo toi api polisi o si ilo lahia ia he e kakai ai mea ko hoko pea ko au maeni e tau ilo ko tau ilo ai tila marijuana ko kula uen ke fai fikau ko eni ko kava semis kava kape na ufanong he laivi ko a piuka a piuka la kapo ko he a piveni ke piveni na e tala noa mo semis kava pe ani tala angi semis kava ki ai ko e taki pe ko lui feke ko e fefine ka ko e fefine o koe hano tu unga mahu inga I tongani ka tau compare vai ke whao matala ko e afki mo unga ko princessi for me it's true ko mo oni ka inga tonga o kai pete loi lau ia afi mo oni pe ka ko gulau a ke kau fai fe kau ko hai mea ko ke ha wai ke forward come forward ta ko o si ilo pe e mapa ta ko ki lahi ka kai nau ilo ka nau longo pe ka toki hau afki mo unga o kio mai ko princessi ya ko no tu hae ne tala mo ni ko ave ka o plisone ta e iai halao ke ne kofu a ke o plisone na ka ke fai a hopo pe na pe fa matala ngutu mai he ki polisi pe ko mo ilo ka inga tonga ko ka o polisi ngai a ni ko te afala la anga na tolo ka ya fala la anga ta he ko ka o polisi ko ne pe hat pe pi e maha me ke fai e ia pe hat pe HOU'EIKI a me ke fai e na tolo kai tuku kehe ka pa e toki nofu mai ka o mea kolunga o a kein se toko tako ia pa koe toki fai ia po e mea koe ka o polisia koe whakatu tā maki he toi kau pe ka o polisia tila marijuana koe ki polisia ne tāna tau sio ki ai nai mau aria ngai popula pa kei ne lawa eke ne tāla po kai olui feke koe haho no fuoloa ai ame kai ke mau kotoa te ka o tila o whakahu ko toa ki prison ke na wota utuai kai tupe ului feke ke oska toa ka tila no ave kai ta upe fu ului feke ko hai toi tila maana ki a te au mo ku lea ko no fai ko ni ke tiny princess shame on you ko me a ko fai ko ni shame on you hataha ke falala ke ai kakai hataha ke falala ke ai kakai na ton ke ai kakai hataha ke whakamalo ia ka koe princess o tonga o me whai ngā o ton ke whai kai
Pea mo oni pe fie lau no ai pe tohi ha taha ke whakamalo ia kakasi hova koe o tua Israeli. Ko ia pe o whai kai whakamalo. Te whakamalo i ka haa. He uka ke mo oni e nau whaunga na to. O kai ke tonu e ke toi whakamalo i. Whakamalo ia i. Ha taha ia i whare lai. Pe koe HOU'EIKI. Because they're nothing but a bullshit. Full of crap. O ngoi ha ka ule le ra ke ku ita. He ko ngoi a hela ku fanga ku he te langi. He ta ko ina fala la ke va me popo. Pe ka pa ko a tunga ene fare o tu'i. Tau fa ampe ko tau hau ko ni tai ni. O ko ne honest, o ko ne ofa mo no kakai. Pe ka pa o ofa mo no kakai. Fa mo tuku ho to fe vine ke fare hopo. Kai. Feta kai pe por anga ko ne fai te ri ha ka fio pe no fio anga. Fai te ri ha pe a fere severe me ka lo ti me he. Ka fio pe no fio anga. Ko harewa me a tau tolu ke fai. He? Ko harewa tau me ke fai. Tau lotu ke lahi. E o se tau lotu a tau no fai pa te tau au kai tau tamano kilo. He kai peto e ongo he mahalo ko patu. Ho nau sino nau tolu. He fai anga hala. Te tau manat lewa ke kohiri ke pehe koe. Oku ikai ke mo oni ai lau koe pehe whaka ikai. Oku ikai ke mo oni lau koe ko princesi ke ului feke. Koe haa nai ha fo i ngāue le rei na tau ilo na e whai he princesi ki mua. He? Na iaha ngāue kovi na ne whai, yes. Koe uluaki i pēna o whanongo ai koe ni koe ngā kovi, koe pasporti, koe satellite, he? Ko ene nofo maari. Ike kia mea ia tae pango he ni ngāue. Pango katoa pe. Ai mea koto. Kai longo pe ai kakai. Longo pea kakai e mea kotoa. Anga whewhe ha tau whamo ni o kuna lotu pea. Alo tani princesi o lotu e sāpa te hano. Anga what for? It's no use. Ko paka ke whato malai ho kovi o kwhai. Ko mea e ke whai. Ke whakato malai. Pea ke tu o lea to tonu. Mea mai ki ho kakai. Ke nau ilo ai mea ko mo ni. Pea lava ke nau toi whalala at ke whituna he kai. No one gonna believe a word comes from your mouth. No one. I don't care what people say, what people think. Ko au ia ko ofa ke te ni mi o ko ofa ko mo ui. O ko ofa au he mea o tama he e kike o whai. O ko hange pe ko ofa ia ki mo unga. He ku ni ha o whakaha mai ha mea. Ke toko nia ki ho tau kāinga tupu ho tau whanua. Ka koe tau ke i tau tūtonga ke rea whakaku. Ko e wha ho mo ngutu ho mo whakalongolongo ke whakaku ho mo rea. Mo ni la mo tu ai whai pa e mafo tau ngutu on TAPU ni ka kai KETAU rea he mea ton KETAU rea ai. Ka tau toki pa pū pe he mea noia. Ka koe mea ni ton KETAU rea ai. Ka kai KETAU rea tato. Ka tau ata tau whai te pato. Ko te pata ko hatau mea maa ko fukuonga ni o mama. Ko osi omi a tonga ki murino ngā ue o nau tak tā whamiri. O koe ke tau toi mo uita tu hafo i ngā komia me whare lai. Kai. O koe hive hiva e nau kawe e tau ka ngata tō te awa ki nau tō. Ka koe uhinga ene tau whaunga koe a pe o kunau mahinoi. O kunau ofa. O kunau toka e mai ki tau tolu mo tau ngā ue o whae mo nau teke ho nau langi mo mea katukato koe ia. Pe kai. Now use pena tore kakai to get what they want. Ko harewa e tau mea o whai ka inga tonga. Ko mea ke tau whai ke tau e moni, pea tau lea he taim ton ki tau lea ai. Tau whakamatala e mea koe kaku ke ilo ha mea, tala koe taimi eni. Taimi eni ke humai, tuko te pato o ia toki whai a he. Oso no kuonga ona toki te pato atu ha taimi. Koe taimi eni ke tau te mo oni ai.
Ko e taimi eni, ke tau whi ofo o whane ai ki tau tolo ka inga tupe whanua. Ko e taimi eni ke tau ngāu e whakataha i ka inga tupe whanua. O i kai ko ha uhinga ke mau ha tau mea. O i kai ko ha uhinga ko e tau whenga ke ka pangako ma mea. Ka tau whenga, ko e tau whenga mai ka inga tupe whanua. He kona wen pe tau mate pe tau ki whai toka a o kakai. Ko e haho mo whakakau ke hako tupe whanua he kaho. O si olo tati ka inga tonga pe au mari, Ka whaiwhangai hake tupu koe ni ai whaitō kona tapu i tonga ni, Pea koe mea koe ko KETAU ha ose a tonga ni whaitō kona tapu no mao, A whaitō kona tapu, tau ilai peka kai kona whaitō kona tapu, Pea hau ha HOU'EIKI o whaitutu ni mai, ka nau he ki nau tōru whuki nau he ia ko poko hanga whakasisere, Pe hau hatara mai hawai ka wenga kai ka pea tu ki nau tōru he kui nau rila kai nau mea uwhai, Te tau wao pe ka pure anga pehe. Ke kai ki tau ilo e tau tolo e tau mea uwhai ko uhi he kua whanuhia ho tau KETE o tau tohe whaitō kona tapu. Tau sia te ko hau e nea koe ke mo ua ko wheret se vere mo tui waka no. Ko nau ana ngā velalo ai te pire koe hiwa no miliona. Ko e hea mea ko ka nau tolo kai nau mo ua nau tolo koe ha he nau purela toa lao kai inga tonga. Hako tupe whanua. Wake up. Mo wake up. Kua taimi ke tau wake up a ki tau tolo. Ke tau ta ofi e mea ko ia. Ke tau wala ato ta ofi ai whai hala. Ke tau wala ato ta ofi e nau hori ke nau mao e paua. Ka tau whenga ke tau mao e paua ka tau laku ki nau toki tua. Whakafoki nau tolo ke nau o ngai popula kai o mea kakai o ngau e whanua. Ka aki nau toki nau o ngai popula. Whakapo e ka pau te tau kei whai ai pe te pātō ko awhi e ngatai. Ko awhi e ngatai e oso tau whanau no awiki hoa tori. He mau me whaitō kona tapu. Pea kua taimi ke o atu aha ka o whakatotolo me muri ke na atu whakatotolo me a koe tonga. Pea mahalo e au ko taimi ka inga tonga ke tau hanga o to tonga ha detective. Ke alo atu whakatotolo e whaitō kona tapu i tonga. Ke whai mo mau kai laku nau tolo ka kupau ko nau tolo o ku nau i he tila marihuana laku nau toku pirisone. He kou tui ko taimi ko e mau atu e mo whanu whakatotolo ke te atahe ka tolo to e whisiot ka nau tolo. No. Ko tau wanga maheni whakawhonua e ta kakai whakapapa ki tau tolo. Kakai ofa ki tau tolo, kakai ngā tonga. Kakai teke langi. Kakai ofa ho tau hau. Kakai te e pato a tau tolo. Kone whakarea wha mo ni. Ko a whe te tau te e pato e kasi hova. Ko a whe te tau ona se ki he otua. O tau whai e mea totonu. O tau i e totonu. Ko a whe. Mea ni te tau kei nofo Pehe'I pe. O whakaaulo longa e pe ki he mate. Pea te ohake mo tau Hako. O toi whai mea tatau. Te ara ko tau Hako. O toi whai mea tatau. Ko taimi ke tau tu usi. O si ka atai whanki kaulo ea. Ko whanongat ko tui whakano e nai ko ne eke panga ni ma miliona passporti. Hiri ko ia na ko ia ne whakahoko pango ko ia. Lea kau no kai haa e paanga e whonua. Mani e, la e wheka pehe pe e whukau HOU'EIKI. O stono ia ke tolo a kina tolo hamaka. O si tono ke mau ma avo
kau he vai whakapai lato. Helo na maa tahana wangahala. Na moi vai whakapai lato. He kai la vai ki whakamai na wangahala. Ka leo kuna wo vete hia ke otua. Meni e. Ta whakakau pek whewheo nau whamiri. Koe mai nai ha nau whanau o nau me whakahihi ang. Koe na ha nau whanau o mamahaki. Koe inga na ha nau whangamopuna. Ako nau fua e nau tō noga nau kei mata whewhekape. Kai ngā tonga ko taimi ke tau stand up with our 2 feet and fight for our right. Te mo ni ai whai wa ko ta ko pehe ko freedom. Freedom. Ko taimi ke tau freedom mai me loi. Ko taimi tau freedom mai me haisia e tau mo ui he ngahi. Pala kua e whonua e anga e nofe whonua he ngā ue e ki kau HOU'EIKI koe ni. Ko pure e a tonga he HOU'EIKI kata te whito ki a pilo le mono ki whameri. He ko nau maritua. Pe ko nau tila mariwana o ato ai pe moia o nau tila ai pe. Ko na ko ne o mariana ne o tamaiki ko o tila mariwana. Si o hake au he foi laivi e taha, a ta mai a taione. Ko e nega alo whiripare mia i no sila. Mani e. Kau tila mariwana e ko nau lere he hai. Ko nau lere nau te nau hai ko au neke nana tau whakapotoro e upure anga. Kane ko anu sila whawhaku mai ange na whanua pa whakuna kange mai ki tonga ke o mana whai. Ke nau tila mariwana pe ai mo o whae nau mea ko ia. Ia e pe aska pe nau tila peka nau tolu. Ko iai kai ngā tonga kei whai pe whenga ke loea. Ka ia hataha rewa ku ia hane ilo ki ha loea. O ko ino sila pe whai hawhaka mea ati ki ai ke loea akirisi. Muka taki tau whetala noa ake mea ko ia. He koutui koe to tongi loea ki mea sisi pe ia. It's nothing to us. Nothing. Ka moilo kai ngā tonga koloa peke weke sa tim. Kia te ao mo anga mea. Ka maa maha loea no sila. I don't care. Ka pau ka yahta hai toko ni mai. I'll do my best. Ka pau ka mea eke whakatoa mea ko mau ke to tonga ka loea ke tau i to tono ai kakai. I'll do it. Koe masiva au. Ka ki he mahu inga koe ai toto nu moi mo ni. I believe. E hanga he e ki o toko ni iau. Tara mai i noke paea. Ko ke os whakapapai o ko nau tila. Noke paea. Ko e ware e pe he kaikene pe he kumoni. O nau tila. He koe na e maa o whanau a pilo levu. Nau tila. Pea nau hopo nau hao nau tolu ko whanau ia a pilo levu. A princesi. Ka ko toi hori au ke tau toi kumi whakamooni me whea. He ino ke paea. Ke tau toi kumi whakamooni me whea. Ko hea mea o tau toi mea mone la si suga tau masi. Hala mai honi maki hoku waka waka. Ke wha hoku mata i kafo. Ko lolo tonga wha he kafo e kakai. He tai nimi. Ko uhinga koe tila whaitoko nā tapu. Kai ki toka ngā tauia. Ki ho o lau e koe e paea pe FIEMA'U hawhaka mooni. Inoke. Ko ilo au ke kau he kau tawhatawa aki koe nā. O e HOU'EIKI. Kau te pātō. I don't care. Mau inganga te au ai kakai. Mahu ingang kia te au, ai hako tupe whonua. Ko mea mahu inga. Ka kohoto tala mai, ke utoi alo kumi ke whakapapau, i ke whakapapau i whewhe. Na ke iro lea si suna e whai kia tau masi, hala mai hoku ni ma, ki hoku waka waka. Ko hinga si su, hala mai ke hala hoku matai kafo. E naka paea ka pau kai ke hua mea o loko hinga,
ko tau HOU'EIKI. That's your problem. Parparema pea koe. Ko mea ko kena hu mai ki tua o pehe mai koe loi. A mea tuku aki anga na tolo e afi. Ka tala ia e mo tolu he KAKAI a fasi sere afi. Pe tala he kau te pato o wanga ua afi. Ki a KETAU? No. He know what he's doing. Ki a te au? He's telling the truth. Ki a te au? He is a hero. Tau sia ko tau peke mea ko hoko. Ke mo ui afi. Tere a mate. Tau sia ka Josh Brown. Ke tau pehe mai ke mo ui mai a Josh Brown ke tau eke anki ai. Pe koe hae mea nei whai si ono tam dei. He? Am sia afi a kulea kei manawa. Ni kei mao i manawa mo ui. He? Amusia afia. Kulea ke KAKAI. Ko hinga ko hako ene ofa he KAKAI. Ko ene ilo ko feunga. Tala mai ka tai aho ni feunga te pato. Feunga falala noa ia. Feunga tui noa ia. Feunga hono teke langi KAKAI o tai falala anga. Feunga. Enough is enough. Mau inga anke tau teke si hova. He ko ia tene toko ni ki tau tolu. Pa ko ia au whanga tuku he tau mōi. Mau inga ange ia. Tau o mai ki murini o tau nofo he pure anga temu kalati. Tau sio le vai ki he mea koe ma. Ai ngāo whaka temu kalati e whonua. Ke ai beha minista ku ne ilo nahani ki fo ihia. Ki fo ihia si sipe. O hake o lunga. Koe ne hi fo ia me tunga. Sangi ake ma wahi. Hano toi a awa ka mea lai. Tau wao peheni ku tau sios. Nai minista na e alu ia ke ha. Pea lele o whakauri o ki kona kona. Hi fo minista ko ia mea no tunga. Ko tonga i kai. Ko kikila ki pe ku te hala ia kai whai ai pe turi tonu hia. Ko sio atu pe ko ku te hala ia kai whai pe turi tonu hia. Ko sio atu pe ku te mio i kai whai pe loi mo mio i ki te whakalahi. Kai pe ke a whakakau kau ia. Ke te whakakau kau i ke te rea to tonua. Kai a kou kore hanga tonua ki taine princessi. If you have a cut, come forward. Tala ki ho KAKAI. Ai mea hoko. Pake tala mo ni he kuke o e koe ki ho people. We are your people. He ia e tai mia e o se mau whalalama to mea koe. Koe ni tu e teni mi ko osi. Kamata ke ka pute a te mau whalala. He o ka hiri e whai e u whapton koe ni o mahino moni. He koe umea koe kulea kia i afti mo. Ngā kamata nene hoko mai koe ni kulea mai e. A newspaper he pongpongi. Sunday Herald he pongpongi ni. O whamatala mai a e umea na e lilo. Ko kio he ahoni. Na o si lea pe kia e tamata a PM a kou rest in peace a place. Ko ngahi mea kou ki ilo e ha longa pe e hako toa pe a mui. Ko e lilo koe ni kai kio. E ai ahoi kio, ko ahoi ne kio. Ko kio. Pe ko stone pe ke mea mai. O ke penolo, pe te ke akereti o ke talai e mooni ki o KAKAI. Kai ngā tonga, ko e tonga o ngō kai mooni. Kai ngā tonga, mo whakamore ia o koutou no. Pe hange pe koe taimi koe he tō whorowhora koe tu i ai koe satellite e na mo ka whakamore kai ngā tonga. Te tau tono no pe koe hui koe tau whanau. Mane. Tau tono no ka koe taimi a o FIEMA'U e koe ke tau a koe tau whanau. Kia whanau e perfect. Kua weo whanau koe peki black sheep i ai.
Ka ko ikai ke tu ko hataimi e te tau ia to ai to tonu ke na fai. O ko pe ke hataimi te FIEMA'U ai ke te rita were at ka ki to ko tahe whanau o whihala pe tono no ni ngau fai kai. O ku te tau ke mahino ke ai ko e te ofa ko ia ki nau tolu. O kai o se hataimi. Neongo ene tono no ka ku te ai pe ke mahino ke ai. Ko e te ofa i neongo a ene anga para ku mai ka kita pe neongo ene tono no mai ka kita mohoto tāparasia me te whanau kai mahino ki ai o ku te kātaki he ko ia mo ki nau tolu a e te mo'ui no matter what he kai ke te iro pe o nau kovi pe te longo pe o i kai ke te ngahi iat pe te rea iat kai tuku pe ke nau tutu pe afi tutu pe ka ua ko tau mao fia ko toko toa ai kai ngā tonga o te tau mana wahe o te tau tokanga tau toki haiwe ha tangata he ko Adonai ia tau ngai matawai aho nia ke whinangalo peo e o tua ke whakaia ke o mai a afi ke whakai ai e tutono e tangata kono o inga foki he koe hau ia koe ape tālai o whasesere tālai ko mi mui mai ai whakamatala afi he mea he KENOLO mo ene video ko afi mo e ku kata loto pe ko pehe when it's gonna happen when the people gonna believe him why can't they believe him he koe kato ki whaihia ni apilo leo kai kato ki o ngongko ni apilo leo i e FAITO'O kona tapu kai na toto o ngongko piki mua pe au ta ingaria mo kakai u whalala anga i whanua pe hange pe koe niko se miskava i LUPE se miskava koe taki lotu ia na ton ke whai mo hu mai ki tua o ne tala mai ke mahino ko se miskava o whalala ke ai kakai tonga koe whai vikau ta koe ni koe kau whai vikau ia ko nau tōlu ia te patola laita na mai be folo fola ko pa ke ta whakapapai tau HOU'EIKI mamani mahino i tau whakapapai a Sihova tau whakapapai pe tau tolo tau HOU'EIKI mamani KAIKEHE lahi ange e tau whakapapai a Sihova tau be honest to the Lord because he is our rock he is our life I lava tau hau tau tolo whakamui ki tau tolo mea mahaki because me hoka tau tolo but that one up there he can do anything for you. As long as you believe in him, as long as you trust him, as long as you give him your life, he will do anything. And don't give up for anything. Ko ia kai ngā tong ko anga peki o ngongo whai ate ahanika ki tau tolu whikau aku mo ki whainga koe ni kai pe tuku a whainga loia kai pe tuku kore at ki tong ke kau loia tonga koe na unau ia iku hai ha loia kore pehe e pole taki ene mo ui ke ne fua si su ki hono kolosi o ne whata takai hola si su aki ai ngau e totonu ki alo ta sio at ki afki mo unga pe koe hai ne totonu kai ne whai e ko ia neongo koe ke lot ki afki mo unga kai ia pe no anga loia ke to koni at ki ai. He kou tuita e toi vei ua. Ka iai halo ea. E hu he tai nimi ke toko ni afki mo unga. Te ke kau ko halo ea FIEMA'U mo halo ea whalala anga. Ke whalala te kakai kia kore. Peko mea pea ko kore at ka motolu. Ke tau mahi noi. Ko iha mea i e puri ke otua. Tā me pēne hi mi tau i kai pure tamasi i ki langi. Tau mana tui pe iha tau i ki langi. E hao pe i ki mamani, tau he akau. Tau siwa te. Tau i he akau ko iko tau tolu. Ka tau no what tau tolu ke tau whakapapai princess koe, o ni KAKAI ki tau tolu taim kotoa.
ko ia ai ko hua te tai ni me kore atu haloea koe I tonga ke ne be honest ko ilo I peau e lava ke u whalala atu ka ko whalala 100% ke te isa ka ko hinga ko respect se na te se ne ki whaere pe ako na tafa but God bless you te isa pe ko ia pe ko whinga atu ki ai ke tau tala noa ke ai ka inga tonga God bless you, have a good Sabbath today. May God bless everyone and be honest with yourself. Respect yourself first before you respect anybody else. Okay, bye-bye.